Selamun Aleyküm Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता कुछ अरसे में Geçen bir bazı cuma hutbelerimde ben bazı hikayelerden bahsettim. Ders verici bazı hikayelerden bahsettim. Hz. Müslim Mevud radıyallahu teala anhu onları vaat edilen Mesih aleyhissalatu vesselam'dan bize aktarmıştır. Bugün ben yine o hikayeleri seçtim beyan etmek için ve aklıma geldi. Pakistan ve Hindistan'daki bu hikayelerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği bu hikayelerin bugüne kadar devam edebilmesi dahi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketiyledir. Eğer cemaatin kitaplarında bunlar olmasaydı çoktan bunlar unutulmuş olurdu. Ve bu yeni çağda hiç kimse onları bilemezdi. Bugün bunlar birçok dilde tercümesi yapılır. Fakat kısacası söylediğim gibi ben buna bakıyordum. Bu rivayetleri ben bugün beyan edeceğim. Bunlar yalnız hikayeler değil. Aksine bazı gerçek olaylardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bazı nasihatlerde bulunmuştur bunları beyan ettikten sonra. Bazı yerlerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vaat edilen Mesih Aleyhisselam bazı konuları dikkatimizi çeker. Onlar zahirde latifelerdir. Fakat o latifelerde, fıkralarda dahi İslah konusu vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu bizim gözlerimizin önüne sermektedir. Aynı şekilde zahirde bir latife vardır. Ben ondan bahsedeceğim. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir bostancıdan bahsediyor. Bostancı kadından. Onun 2 tane kızı vardı. Birisi bostancının evinde evliydi. Başkası başkanın birisiyle evliydi. Her ne zaman bulut gelirse divaneler gibi dolaşırdı. İnsanlar derdi ki niye üzgünsün?
O da derdi ki benim bir kızım mutlaka berbat olacak. Neden? Eğer yağmur yağarsa वो नहीं रही उनको tuğla yapanın işi bozulacak. Orada evli olan. ना हुई Ve eğer yağmur yağmazsa bostancının evinde olan kalmayacak. Çünkü yağmurun olmayışından dolayı onların sebzeleri filan bitmeyecek. बहरहाल अगर हो गई Ve kısacası eğer olursa हो जाएंगे अगर ना हुई birisinin işi bozulacak. Eğer olmazsa diğerin sebzeleri bozulacak. Bu örnek vererek zahirde bir latifedir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam मिसाल इसमें बयान फरमाई bu örnek şu konuda beyan etmiştir. Kadiyan, दो आदमियों का आपस में इख्तिलाफ हो गया Kadiyan'ın iki kişisi birbirleriyle ihtilafa düştüler. İnsanlar onlara akıl verdiler. Fakat her kişi dedi ki hayır, अंग्रेजी अदालत में जाना biz İngiliz mahkemesine gideceğiz. Biz onlardan kararı aldıracağız. सरकारी अदालत में नालिश करती Ve birbirleri elinde dava açtılar mahkemede. Duruşma olduğu zaman या उनका कोई नुमाइंदा kendisi yahut bir temsilcisi खिदमत में Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna dua için gelirdi. Dua için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a gelirdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki her ikisi benim muridimdir ve benimle alakaları vardır. Kimin için dua edeyim ki o yenilgiye uğrasın ve öteki de zafere ulaşsın? Ben şu dua ediyorum. Her kim doğruysa o zafere ulaşsın. Bugün dahi durum aynen böyledir. Ahmediler birbirleri aleyhinde cemaatin kazasında mahkemesinde yahut İngiliz yahut hükümet mahkemesinde dava açıyorlarsa bana yazıyorlar dua etmem için. Böyle bir dua için söylemek öyledir. Sanki yağmurun oluşu ve olmayışı neticesinde ya birisi zarara girecek ya da öteki zarara girecek. Mutlaka onlardan birisi mutlaka zarara uğrayacak. Burada şunu da izah etmek istiyorum. Bu örnekten zannetmeyiniz ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında eğer dava açılıyorsa bugün dahi yapılıyorsa bir zararı yoktur. Caizdir. Caizdir, evet. İnsaf için mahkemeye insan gidebilir ancak eğer karar dostlar vasıtasıyla yapılabilirse oturarak karar verilebilirse o zaman mahkemeye gitmemeliyiz. Mahkemelere. Ve sonra inatta etmemeliyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bu örneği sevmemişti. Onun için inat iyi bir şey değildir. Onun için bu inattan kurtulmamız lazım. Ve daha sonra dua için söyledikten sonra imamı dahi zorluğa sokmamamız lazım. Çünkü eğer her iki taife Ahmedi olursa o zaman imam kimin için dua etsin, kimin için dua etmesin. Aynı dua Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben böyle dua ediyorum. Aynı şekilde imam dahi dua edebilir. Allah-u Teala kimin hakkı varsa onu zafere ulaştırsın. Sonra Yüce Allah bir konuya dikkatimizi çekmiştir. O da şudur ki anne babalara mutlaka saygı göstermemiz lazım. Din konusu dışında, Allah-u Teala'nın emri dışında, orada anne babanın bunun dışında anne babaların emrine itaat etmemiz lazım. Onların haklarını vermemiz lazım. Din meselesi olunca şüphesiz denilebilir ki ben size saygı gösteriyorum. Fakat bu Allah-u Teala'nın işidir.
Onun için मेरे लिए ben मुश्किल है। burada sizin sözünüzü kabul edemeyeceğim. Benim için zordur. फरमाते हैं कि हर Mesih इंसान Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her insanın görevidir. Annesine ve babasına saygı göstersin. उनके किसी हुक्म की Yumuşak davransın kendilerine karşı ve onların emirlerinin dışına çıkmasın. Fakat birçok genç vardır ki annelerine ve babalarına uygun bir şekilde saygı göstermezler ve onların haklarını dahi riayet etmezler. अगर कोई अच्छा होता है, Evlatlardan अगर किसी को eğer अच्छा birisi होता मिल iyi जाए, bir görevde bulunursa वालिदैन से मिलने में भी शर्म महसूस fakir करता है। anne babasıyla görüşmekten dahi kaçınır. इस्लाम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam anlatırdı. ने Bir Hindu बर्दाश्त करके अपने लड़के को çok zorluğa girerek kendi oğlunu master yaptırdı. वो डिप्टी हो गया, Ve bu diplomayı aldıktan sonra vali olarak görevlendirildi. O devirde vali olmak वो आज के जमाने में büyük bir onur idi. Tabii ki bugün pek büyük onur sayılmıyor bugünlerde. Babasının aklına geldi. डिप्टी हो गया, Benim oğlum vali olmuştur. Ben onunla görüşeyim. अपने बेटे को मिलने के लिए Babası kendisiyle görüşmeye bürosuna gidince वकील और बैरिस्टर वगैरह orada avukatlar ve diğer saygın insanlar oturuyorlardı. के साथ एक तरफ Babası dahi pis elbisesiyle birlikte gitti ve bir yanda oturdu. को Konuştular onlar kendi aralarında ve adamın birisi महसूस हुआ bu adamın oturmasını sevmedi पूछा कि ve हमारी sordu. मजलिस में कौन बैठा हुआ है? Bizim meclisimizde bu kimdir? मुफ्ती साहब Vali Bey इसकी बात ये सुनकर चीख गए, bunun sözünü जितने के लिए कहने लगे, duyunca utandı ve dedi ki यानी bu खिलाने bizim çocuklarımızın hizmetçisidir. Onları oynatır. Baba oğlunun bu öfke sözünü dinleyince dedi ve kalktı ve dedi ki टेलिया नहीं, इनकी माँ का टेलिया। ben bunların hizmetçisi değil, annesinin hizmetçisiyim. तो उन्होंने बड़ी लानतान की। Öteki anlayınca bunu babası deyince çok dedi ki sen bize söyleseydin biz ona saygı gösterirdik. बहरहाल Biz ona terbiye gösterirdik. नज़ारे देखने में Kısacası bu gibi manzaralar insan görür. रिश्तेदारों के साथ İnsanlar akrabalarıyla görüşmekten dahi çekinirler. Eğer onlar fakir olurlarsa ister baba olsun yahut başka birisi olsun. Ki onların onuru zedelenmesin. Güya anne babaya saygı göstermek एहतराम करना चाहिए, yahut diğer akrabalıklar जिससे लोग बचते हैं और फिर lardan insanlar uzak dururlar आपका नाम रोशन ve करें। ये तो anne babanın ismini onlara saygı göstereceğine onları tandırırlar. एक दफा Bir seferinde ये Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu konuyu beyan ediyordu. बाज उलमा या İnsanlar bazı ulemaların ve konuşmacıların konuşmalarını yalnız gelip geçici haz için dinlerler. इस बारे में Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bu konuda aynısını söylemiştir. Meclislerde yalnız gelmeyin तकरीर सुननी है, ki filan konuşmacı iyidir onun konuşmasını dinleyeceğiz. जिसमें Aksine şuna bakın o mecliste इससे क्या फायदा उठाया ne zikir vardır ve ondan nasıl istifade edebiliriz. बहरहाल बाज लोग Kısacası bazı kimseler मुकर्रर की गहराई konuşmacının बात की गहराई को konuşmasının derinliğini anlamazlar, sözü dahi anlayamazlar, gayesi dahi akıllarına gelmez वक्ती हंस के लिए konuşmanın. Yalnız gelip geçici bir haz için orada otururlar. Aynı şekilde bazı konuşmacılar dahi बैठे, कैफियत पैदा करने के लिए yalnız gelip geçici bazı hisleri uyandırmak için या करने की कोशिश çok güzel konuşma yaparlar yahut konuşma yapmaya çalışırlar. आवाजें निकालते हैं, Ve değişik sesler çıkarırlar. बनावटी किस्म की Yapmacı olarak करते हुए फरमाते हैं duygusallık gösterirler. Böyle bir konuşmacıdan bahsederek diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam सुनाते थे bir konuşmacıdan bahsediyordu. O konuşma için ayağa kalktı और उसका मजमून बड़ा रिकत वाला था। ve onun konusu çok duygusal idi.
और खड़ा Adamın हो birisi geldi ve onun önünde Zimmedarın ayağa durdu. hatta Durdu. उसके Çiftçiydi. थी। ये जिम्मेदारों की एक चीज होती है, तीन शाखा सा चीज Elinde होता है, लंबा उसका दस्ता होता है जो भूसा वगैरह उठाने के çiftçilerin लिए elinde bulunan bir şeydi. होता है। पुराने जमाने में तो यहाँ मगरबी ममालिक में भी इस्तेमाल होता था ये। Batı'da dahi kullanılırdı bu. Bu şimdi yeni teknolojiden önce देहात से आया और çiftçilik खड़ा हो için गया। kullanılırdı. जितने लोग वहाँ बैठे थे उन पर तो इस Bir sapan gibi konuşmacılar ondan etkilenmediler fakat o çiftçi belli bir müddet sonra ağlamaya başladı. तो तकरीर करने वाला वाइज जो था Konuşmacı शामत आई, vaiz उसके दिल में रिया पैदा हुई, aklına geldi ki bir gösteriş geldi aklına आवाज से düşündü. मुतासर हो गया। Bu benim vaazımdan etkilenmiştir. बात करके कहा İnsanlara konuşma diye muhatap olarak dedi ki bakın insanların kalpleri dahi çeşit çeşit olur. तुम लोग हो, Adamın घंटों से birisi मेरा बात सुन रहे हो, sizsiniz saatlerden beri benim konuşmamı dinliyorsunuz ama hiç etkilenmiyorsunuz. Fakat bir Allah'ın kulu budur थोड़ी ki hemen देर में आया, etkilenmiştir. खड़ा हुआ और ये रो पड़ा। Belli bir zaman için geldi ve ağlamaya बताने başladı. के लिए कि देखो, Sonra insanlara anlatmak için ki bakın ne kadar etkilenmiştir पूछा ona sordu. कि तुम पर मियाँ किस बात ने तुम पे असर किया है? Hangi söz seni etkilemiştir ki ağlıyorsun? O dedi ki उसको जिम्मेदार लोग समझ सकते हैं सही तरह। जब çiftçiler bunu anlayabilirler. Eski çiftçiler derdi ki dün benim camısın oğlu ağlayarak öldü. Ben sizin sesinizi duyunca o aklıma geldi रो पड़ा, ve ben ağladım. खतीब साहब को शर्मिंदा हुए। Bunu dinleyince konuşmacı çok utandı. शख्स के जज्बात Sanki onun hisleri लेकिन खतीब के जोरदार आवाज में uyandı fakat konuşmacının sesi रिक्कत की कोशिश में ve ağlayış göstermesi neticesinde değil, değişik sesleri çıkarmasından bunlar uyandı ve camısın oğlunu anladı. Ölmüş olan ve o aklına geldi. तो खतीब बेचारे को Konuşmacı थी अपने खिताब की zavallı yenilgiye uğramıştı konuşması. Benim konuşmam çok etkileyicidir. Bunu dinleyerek ağlıyor. फौरन दूर कर दी। Bunun gösterişi hemen yok oldu. मौलवी बोलते हैं, अगर उनकी Bizim aleyhimizde mollalar konuşuyorlar. Onların konuşmasını dinlerseniz aynı şekilde sesler çıkıyor onların ağızlarından. Fakat her ne olursa olsun ये तो इन लोगों का काम है, खासतौर पर जब उनको bu जोश आता onların है। görevidir. Özellikle coşkuya, Ahmediye cemaati aleyhinde coşkuya kapılınca. पाकिस्तान में रहते हैं या पाकिस्तान से Pakistan'da kalanlar, Pakistan dışında yeni gelenler, किस तरह कैसी तकरीरें onların konuşmacıların duymuş olanlar, dinlemiş olanlar biliyorlar onların konuşmalarının nasıl olduğunu. ये हम Yüce Allah'ın कि bize हमें bir lütfudur. वसीम इस्लाम को मानने की तौफीक Bize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmamızı Allah-u Teala bize nasip etmiştir. वरना इस्लाम के नाम पर Yoksa İslamiyet adı altında दुकानदारियां चमकाई हुई हैं। pirler dahi bazı हम भी शायद mağazalar açmıştılardır. Biz de dahi onların bir parçası olurduk. दावे तो ये करते हैं पीर लोग Onlar iddia ederler bu pirler. Çok ermiş kimselerdir. Kendi duaları vasıtasıyla ये कहते हैं ये कि हम अपनी derler ki जरूरियात पूरी कर biz kendi dualarımız vasıtasıyla ihtiyaçlarımızı tamam gideriyoruz. Bir şeye muhtaç değiliz. Allah-u Teala ile büyük ilişkimiz vardır. Ve dünya rağbet göstermiyorlar. Göstermiyoruz diyorlar. बारे में Fakat amele gelince bu konuda हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम एक शख्स की vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir adamın birisi konusunda der ki दर्जे तक पहुंचा वो समझता था। o kendisinin özel bir mertebe ulaştığını söylüyordu. Fakat bir seferinde bir muridin evine gitti ve oraya giderek dedi ki नजराना दो मुझे। getir benim vergimi, bana para ver. मुरीद ने कहा कि कुछ नहीं है। Murid dedi ki elimde para yok. पीर साहब Affet बहुत bu sene. करते रहे।
और आखिर Pir bir süre gürültü कोई चीज yaptı. उसकी बिकवाई Kavga etti. Sonra उसको बेचनी पड़ी और फिर mutlaka bir şey satmaya mecbur oldu ve ondan sonra para तो इस किस्म की getirdi ve कमजोरियां Pir Bey'e verdi ve böylece kurtuldu. Bu gibi zaaflar ve pislikler bunlarda görülür. Bu büyük iddiada bulunanların elinde. Biz çok ermiş kimseleriz diyenler. Ve bu eski devirden bahsetmiyorum. Bugünlerde dahi Pakistan'da ve buna benzer ülkelerde bu gibi pirler mevcuttur. कुरान करीम में Kur'an-ı Kerim'de जो इल्म व मार्फत का बयान हुआ है ilim ve marifetten bahsedilmiştir. इसमें हर इल्म का इहाता किया हुआ है O her bilgiyi kapsamıştır. कि हमारी कम इल्मी और कम Biz गौर व तदब्बुर की वजह से bilgisizlikten dolayı उसकी गहराई तक नहीं पहुंच सकते onun derinlemesine belki biz inemiyoruz. कि मुझे याद है Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben hatırlıyorum हज़रत मसीह bir मौऊद seferinde अलैहिस्सलाम ने फरमाया Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam कि buyurdu तमाम ki उसूल कुरान की tıbbın मजीद bütün में बयान usulleri Kur'an-ı Kerim'de beyan दुनिया edilmiştir. की तमाम अमराज का Ve इलाज dünyanın bütün hastalıklarının ilacı Kur'an-ı Kerim'de vardır. फरमाते हैं कि हो सकता है मुझे इस तरह कुरान मजीद पर Diyor गौर ki करने ben का मौका ही ना bu मिला हो kadar derinlemesine ben मुमकिन है मेरा fırsat इरफान dahi अभी bulamadım तक ना पहुंचा हो ve benim belki de irfanım yoktur o derecede भी fakat इरफान है अपना इरफान bu kadar ne kadar irfanım, bilgim varsa büyüklerin terbiyesini birlikte ile birlikte ben diyebilirim ki Kur'an dışında başka bir hiçbir şeye muhtaç değiliz. और तदब्बर करना चाहिए Onun için Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünmemiz lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsirlerini okumamız lazım. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tefsirler yazmışlar, onları okumamız lazım. तफसीर है Halifeler dahi bazı tefsirleri beyan ederler, onlara bakmamız lazım, onları düşünmemiz lazım. इल्म व मार्फत Ve Kur'an-ı Kerim'den marifet ve bilgileri aramaya çalışmamız lazım. बाज लोगों का ख्याल होता है कि Bazı kimseler zannederler ki biz bilgi edindik ve yeter artık. और किसी चीज की हमें जरूरत नहीं Başka bir şeye muhtaç değiliz. Tecrübeye de muhtaç değiliz. दूसरे से मशवरा लेने की हमें जरूरत नहीं Başka birisinden de istişare etmemeliyiz. Ona muhtaç değiliz. लेकिन ये जरूरी है Ancak ये याद रखने वाली bu बात है gereklidir. Unutmamamız इनके lazım. साथ तजुर्बे की Bilgiyle birlikte tecrübe dahi pek gerekli जो olur. शख्स महज किताब Eğer पढ़कर birisi, तबीब बनना adamın birisi चाहे, yalnız kitap okuyarak doktor olmak isterse pek zordur. जरूरत है मतलब तिब की कुतुब हैं Mesela tıp kitapları पढ़ने के vardır. साथ Onları लायक okumakla तबीब के birlikte सामने मरीजों की iyi तशखीस bir doktorun yanında hastaları teşhis ve ilaç, tedavi bunları da bilmemiz lazım. Bir kitap okuyunca ondan sonra bir uzmanın yanında इलाज भी करता हो mutlaka hastalara da bakmayı öğrenmesi lazım. पढ़ाया जाता है कॉलेज Onun için doktorlara ders verilir fakültelerde. भी हो रहे होते हैं Onlarla birlikte onların pratikleri dahi olur. Uzman doktorlarla birlikte. Eğer bu olmazsa और कुछ सीख नहीं सकते हैं। tecrübe elde edemezler ve hiçbir faydaları olmaz. Fakat bundan sonra dahi tecrübeler pek gerekli olur. Yalnız ders yaparken değil. Bundan sonra da tecrübe etmeleri lazım. तो किसी तबीब को भी Bir doktor dahi तिब का इल्म तभी कामिल होगा tıp जब वो bilgisi अमल भी करेगा साथ amel बगैर edince ancak tamamlanacak. Mufid değil. Amel olmadan हज़रत मसीह bilgi अलैहिस्सलाम faydalı olmaz. İsim, Mesih Maud Aleyhisselatü amel Vesselam konusunda sunatı bu de. bilgi ve amel konusunda Bir anlatırdı tabip ki जो बहुत बड़ा आलिम bir doktor vardı. Çok büyük bilgi sahibiydi. मुतालिया किया हुआ था इल्म हासिल किया हुआ था बहुत Tıbbı बहुत çok बड़ा हुआ। okumuştu. Bilgi öğrenmişti. उसने रंजीत सिंह का शोरा सुना तो दिल्ली से Ranjit उसके Singh दरबार adlı में पहुंचा। padişahın ismini Şayet duydu terk ve ederse onun रंजीत सिंह yanına का gitti. वजीर एक मुसलमान था Ranjit Singh kralının उसने इससे veziri मुलाकात की और bir उससे Müslüman idi. महाराजा Onunla से मिलने के görüştü लिए सिफारिश ve की। Maharaja ile दिल्ली में görüşmek için मुसलमान से görüşmek istedi. Müslümandan lütfen bana yardım et dedi. Ben de kral ile görüşmek istiyorum. को अंदेशा हुआ कि अगर इसका Bakan सूख होगा korktu. Eğer bu yanına gidersek belki beni तबीब की gözünden सिफारिश ना düşürür. करना भी उसने मुरव्वत का Ve खिलाफ समझा ben
onu götürmezsem kralın yanına o da iyi olmaz. Bir anlamıştı. ameli tecrübe Vezirin sözünden onun ameli tecrübesi fazla değil fakat bilgisi çoktur. Maharaja Ranjit Singh ne Maharaja Ranjit adlı kral, कहा कि Sih kralı vardı. Ona dedi ki efendim bu büyük bir allamedir. पढ़ी हुई है और उसके Tıp bilgisine sahiptir. Şu eseri okumuştur ve onun bilgisini çok methetti. मुसलमान वजीर ने Müslüman bakan. महाराजा ने पूछा कि ये Kral बताओ sordu. कि उन्होंने इलाज भी Söyle. किया? Tedavi dahi yaptı mı? Tecrübeye sahip oldu mu? Bakan dedi ki tecrübe dahi sizin vasıtanızla olacak. रंजीत सिंह Tecrübe बड़ा yapacak. था। Ranjit çok akıllı bir kral idi. Anladı ki bilgi amel olmadan bir şey değil ve dedi क्या ki गरीब रंजीत सिंह ही रह गया tecrübe için yalnız ben mi kaldım? हकीम साहब को इनाम देकर रुखसत कर दिया Hakim Bey'e mükafat vererek buradan geri döndür. इल्म के साथ Onun için bilgiyle तजुर्बा birlikte भी जरूरी है ameli tecrübe dahi gereklidir. अहमियत है Ve dünyada onun büyük bir önemi vardır. इल्म हासिल करने के Hiçbir बाद sahada bilgi edindikten sonra eğer अमली तजुर्बा हासिल न किया जाए ameli tecrübeye insan sahip olmasa जहाँ काम bazı करते हैं, इंसान seferler olur ki orada insan zorluğa girer. कि क्या करना है Bilemez. हाथ पैर फूल जाते Ne yapmalıyım artık? Zorluğa हैं girer. इल्म के Ve bilgi olmasına rağmen रोक होती है bir mesele karşısına çıkınca onu uzaklaştıramaz. इंसान Onun için eğer yalnız bilgi edinerek insan उनका माहिर समझने लग जाए kendisini bir sahanın daha bir uzman olduğunu kabul etmeye başlarsa वाला जवाब मिलेगा उसे o zaman Ranjit Singh adlı kralın cevabını alacak. जरूरी है Hasta için dahi gereklidir. Onun tedavisi için önemi vardır ki genç इल्म और तजुर्बा जब हासिल करते हैं gençler yeni bilgi edince मजीद तजुर्बा भी हासिल करें tecrübe dahi edinsinler. इल्म को Doktorlar तजुर्बाकार लोगों ve के kendi साथ bilgilerini tecrübeli insanlarla birlikte birleştirince cemaatin ilerlemesi için dahi इस्तेमाल करना kullansınlar. Yeni teknolojiyi nasıl kullanacağız onu da bilsinler. Bazen bilgiye gelince yeter. Fakat bazı meseleleri mutlaka yok etmemiz lazım. आ सकती हैं Yahut öyle bir engeller ortaya çıkabilir ki onlar üzerinde düşünmemiz lazım. Ve tecrübe sahibi kimseler anlatabilirler. एक अहमदी होकर Bir Ahmedi olarak imanın हिफाजत हो सकती है öyle bir durumda biz onu koruyabiliriz. निज़ाम जमात Ne zaman ki और खिलाफत से cemaat nizamı ve hilafete kuvvetli bağımız olursa, alakamız olursa, और इस ताल्लुक के लिए derin bir alakamız olursa ve bu alaka için इस्तेमाल करने की जरूरत है bazı yollara başvurmamız lazım ki uzakta kalarak dahi o alaka kalsın, devam etsin. Hz. Müslim Mevud bunu beyan ederek bir yerde diyor ki जमाती मामलात में अफराद cemaat konularında fertler asla ilerleyemezler. जब तक Hatta hayatta dahi kalamazlar. से ताल्लुक न हो Kök ile alakaları kalmadıkça ve bu çağda बेहतरीन जरिया bu alakayı kurmanın en güzel yolu इंसान gazetelerdir. हुआ हो İnsan hangi yerde olursa olsun पहुंचते रहें eğer cemaatin gazeteleri ona ulaşırsa öyledir sanki o yanında oturuyor जैसे मैं casına. Onun örneği şöyledir. Şimdi konuşuyorum. अब उस वक्त बयान फरमाते हैं आप कि O devirde beyan ediyor Müslim Mevud. Kadınların toplantısı var. Kadınlar benim konuşmamı dinliyorlar. तक आवाज ना जा रही होती Mikrofon vasıtasıyla eğer benim sesim onlara ulaşıyorsa onlar bilemezlerdi ki ben ne diyorum. Onun için औरतों को mikrofon करीब कर दिए kadınları bana yaklaştırdı. Burada dahi şimdi mikrofon vasıtasıyla kadınların salonuna dahi sesimi gidiyor. Bu da bir yakınlıktır. Aynı şekilde gazeteler uzak kalanları kavim ile bağlarlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daima derdi ki
हमारे दो बाजू Al Hakem ve Bedir bizim iki tane gazetemiz vardır, iki tane elimiz vardır. Bazen bu gazeteler öyle haberler dahi yayınlardı ki zarar verici olurdu. Fakat onların faydaları onların zararından fazlaydı. फरमाया करते थे Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam derdi ki जैसे ये दो biz öyle अखबार zannediyoruz हमारे दो ki बाजू हैं। bu iki gazete bizim iki दो kolumuzdur. बाजुओं ने यही मानी है कि उनके जरिए İki kol olmanın anlamı şudur ki onlar vasıtasıyla जमात वो हमसे bizim cemaatimiz bizimle birleşmiştir. Sonra अपने o çağda हमारे अखबारात की तरफ diyor ki अहबाब को बहुत तवज्जो हुआ करती थी हज़रत मसीह मौला इस्लाम gazetelere insan dikkat ederlerdi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında. Halbuki cemaat o zaman bundan 10 kat az idi. Ve şimdi 100 belki 1000'de bir idi. जमाने में Bedir'in satışı bir zamanlarda 1400-1500 idi. Ondan dahi az idi. Sonra çoğaldı. Satıcının, satın alıcının sayısı. कसरत से अखबारात खरीदते थे O zaman insanlar çok gazete satın alırlardı. Okumuş olmayanlar, cahil olanlar dahi gazete satın alırlardı ve başkasına verirlerdi okumak için ve zannederlerdi ki bu da bir tebliğ vasıtasıdır. Bir Ahmedi fayton sahibiydi, bilgiye sahip değildi. El Hakemi alır ve yanında bulundurur. Ve binicilere faytona alırdı. Onların şeklini alarak derdi ki bu uysal birisidir. Ona gazete vererek derdi ki lütfen bunu oku, bana da oku, ben de dinleyeyim. Ve böylece bazı kimseler kendisi menziline ulaşınca biniciler gazetenin ismini ve adresini yazarlardı ve böylece cemaat ile irtibat kurarlardı ve böylece cemaate girerlerdi. O zaman derlerdi ki o devirde kendi bölgesinde cahil olmasına rağmen, fayton sahibi olmasına rağmen en fazla biatler yaptırmış idi. Bu çağda daha kolay vardır, iş daha da kolaylaşmıştır. Biri kendi terbiyemiz ve hilafet ile kuvvetli alakamız için her amidinin emtiyeyi dinlemesi lazım. Ona alışması lazım. İkincisi tebliğ için emtiye, MTA adlı televizyon kanalı ve onun website programı vardır. İnternette onları da söylemesi lazım. Dostlarla birlikte bazen zaman bulur. Bunları görmek için dostlarına tanıtması lazım bu programları. Ben birçok mektup alıyorum. Biz MTA üzerinde en azından hutbeleri dinlemeye başlayınca cemaat ile kuvvetli bir bağımız kuruldu. Bizim imanlarımız kuvvetlendi. Onun için bugünlerde MTA ve aynı şekilde Ehl İslam'ın website'i, cemaat website sayfası pek güzel vasıtalardır ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliği için hem de her Ahmedi'nin terbiyesi ve hilafet ile onları bağlaması, cemaat ile bağlanmaları için pek önemlidir bunlar. Onun için her Ahmedi'nin görevidir ki buna bağlansın, bağlanmaya çalışsın. Bazı kimseler düşünürler ki ıslah olsunlar ve İslami buyruklarına bağlı kalsınlar. Özellikle namazlar konusunda arzu ederler ki namaz kılanlar olsunlar. Ancak öyle insanların sohbetine girerler ki onlar tembeldirler ve neticede kendileri dahi tembelleşirler. Arzu olmalarına rağmen bu şuursuz olarak bu etki olur. Onun için alaka kurmak için böyle insanlar gereklidir ki din durumları iyi olsun. Onlar namaz için namazı dahi tam olarak kursunlar, kılsınlar. Bununla özellikle Rabba ve Kadiyan'daki Ahmedilerin dikkatini çekmek istiyorum. Orada az yerde Ahmedilerin sayısı çoktur. Aynı şekilde mescidler dahi pek yakındır orada.
इसी तरह mescidleri बहुत से ऐसे doldursunlar. Aynı şekilde लोग जो जमात के निज़ाम के बारे में birçok insan cemaat nizamı hakkında yanlış bilgiye sahiptirler, yanlış düşünürler. Onlardan dahi uzak durun. बाहर से लोग जो जाते हैं बाज़ दफ़ा Dışarıdan insanlar giderler arada bir. Bu konuda भी लिखते हैं। bana yazarlar, şikayet dahi ederler. रवा में भी नमाजों के Rabbata dahi एहतमाम की तरफ namaz की ज़रूरत है। बस lara रब्बा pek की शैली में önemlidir फासले dikkat नहीं etmek. Onun için Rabba'daki insanlar buna dikkat etmeleri lazım. Rabba'daki yaşta yaşayanların, कमज़ोरों का असर लेने के zayıf बजाय olanlar, zayıfların etkisi altında kalmalarına, cemaat ile kuvvetli alaka olanların etkisinde kalsınlar. Daima namaz kılanlardan etki edinsinler. Etkilensinler. Onun örneğini vererek nasıl insan etkilenir ve akıllı kimseler nasıl anlar ki ben etkileniyorum başkasından. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki bir seferinde Calinus bir yerde duruyordu. Bir divane geldi ve yapıştı ona, sarıldı. Calinus'u bıraktı. Dedi ki benim kanımı çıkart. Adamlar dediler ki niye kan çıkartsın? Dedi ki bu divane bana geldi ve sarıldı. Sanki bende dahi bir delilik vardı. Bu diğerleri bırakarak bana geldi, sarıldı. Sanki benim içinde de bir delilik mutlaka vardır. Ve bu onunla bunun münasebeti vardı. Onun için bana geldi. Böyle insanları, böyle eğilmeleri Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bunların arkasında kalmak, onlara eğilmek ki namazlı kılanlar değillerdir. Onların arkasında yürümek, namazda tembel olanların arkasında durmak gösteriyor ki onların tembelleriyle bir münasebetleri vardır. Onun için genellikle her yerde, her Ahmedi tembel insanlardan uzak durup durması lazım ve aktif insanlarla alakası kurması lazım. Faal kimselerle ilişki kurması lazım. Onlarla dostluk kurması lazım. Bu dostluk olunca ve bunlar sayısı çoğalınca tembeller dahi daha sonra aktif olacaklardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde adamın birisi geldi bir seferinde ve dedi ki ben mucize görmek istiyorum. Eğer filan mucize bana gösterilirse ben size inanırım. İnanmaya hazırım. Hz. Müslim diyor ki ben hatırlıyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona cevap verdi ve dedi ki Allah-u Teala bir temaşa göstermez. Oyuncu değil. Onun her işi hikmet doludur. Sen söyle daha önce mucizeler gösterildi. Sen ondan nasıl istifade ettin? Ki senin için yeni mucize gösterilsin. Eğer insanın fıtratının zaafı onu dahi sevmez. Belki terbiyesiz zanneder. O caiz görür ki tembellik içinde kalsın. Ebedi olarak tembel kalsın. Ve birisi ona sormasın. Kendi sorumluluğunu ne derece kadar eda etmiştir. Fakat kendisi bir delil görmek isteyince mutlaka delil gösterilsin, mucize gösterilsin. İnsanın fıtratı budur. Bu adet inatçı insanların ebedidir bu adetleri. Eğer iman etmek istemezlerse şeytana uyarlar. Bütün peygamberlere aynı soru soruldu. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de yani soru soruldu. Dinlemeyenler, inanmayanlar aynı şekilde mutalebe ettiler. Evin olsun altından, göğüne git, göğe çık. Bu mucize göster. Yalnız bu kadar değil, oradan bir kitap dahi getir bize. Ve bu gibi beyhude sözleri itiraz şeklinde söylediler. Allah-u Teala bu beyhude taleplere asla önem vermez ve onun peygamberleri dahi önem vermezler. Birçok mucize vardır. Eğer birisi inanmak isterse iyi fıtratlı insanlar için onlar yeterlidir. Bazı kimseler
Tehlike Cedid'e dahi itiraz ettiler. Bu yeni bir plan ortaya çıkarılmıştır dediler. Onun cevabını vererek Müslim Mevud radıyallahu anh dedi ki aslında benim bu yeni değildir bu tehlike cedid. Bu eski bir harekettir. Ve cedid yeni kelimesiyle zayıf beyinler, hasta beyinler etkilenmiş. Onlar cedid kelimesi olmadan kabul etmediler. Doktor nasıl bir hastayı uzun zaman tedavi eder ve hasta bazen der ki ben fayda görmüyorum. O der ki şimdi ben sana yeni ilaç veriyorum. Öyle deyince ona eski ilaca belki başka bir şey katar. O devirde örnek verdi. Tincture cardamom vererek ona koklaştırır. Güzel koku verir ve der ki hasta der ki yeni bir ilaç aldım. Ve doktor dahi yeni ilaç demekte haklı olur. Çünkü yeni bir şey katmış olur eski eski ilaca. Ve o da kullansın diye ona verir. Bir kadın geldi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a malaria hastasıydı. Sen kinin al. Kunin dedi. Ben birisi kuninin 4'te birisini ben alırsam günlerce ben hasta kalıyorum. Ateşim düşmüyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam baktı ki kinin almaya hazır değil. Genellikle bizim ülkede kinine konen derler. Pencapçada. Köylüler. Ve Arapçada bunlar her iki cihan demektir. Konen. İki cihan. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yemek için aynı ilaç verdi kinin fakat dedi ki bu daren haplarıdır bunları kullan. Yani konen ve daren her iki cihan demektir Arapçada. Anlaşılsın ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demedi ki bu kinin değildir. Yeni bir isim verdi ona. 2-3 hap kullanmış olacak ki dedi ki ben bu ilaç ile güzelleştim. Biraz daha ilaç bana hap ver. Eskiden derdi ki ben hiç yiyemiyorum ve ateşleniyorum. Fakat ismin değiştirmesiyle hemen iyileşti. Diyor ki ben de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gibi eski bir hareketin ismini yeni Tehrik-i Cedid dedim ona. Siz ona yeni demeye başladınız. İslah sahibi kimseler istiyorlardı ki maneviyata ilerlesinler. Onlar bir hareketin yeni ismini duydular ve dediler ki bu yeni şeydir. Gelin bundan istifade edelim. Ve içinde kalplerinde nifak olanlar bunu düşünerek bu yeni şeydir demeye başladılar ki şimdi bu yepyeni şeyi ortaya çıkarıyor. Ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan inhiraf ediyor, ayrılıyor. Yüzünü çeviriyor başka tarafa. Ne onlar istifade ettiler ne de sözü anlamaya çalıştılar. İşte bu bir yasadır. Ebedidir bu. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana. Her ne zaman şeytan saldırırsa ondan korunmak için planlar kurmanız lazım. Ve şeytandan korunmak için her ne zaman bir plan ortaya çıkarılırsa belli bir gaye için olur. Peygamberler o gaye için gelirler. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dahi aynı gaye için geldi ve bu çağda dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek aşığı ve hizmetçisi Mesih Maud Aleyhisselam dahi aynı gaye için geldi. Hangi gayeyi elde etmek cemaatin ilerlemesi için sorumlu kimselerin durmadan çaba sarf etmeleri lazım. İster terbiye işi olsun ya başka bir iş olsun. Müslim o diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bir fakir vardı. Genellikle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın odasının önünde otururdu. Birisi Ahmediye sokağından geldiğini görürse 1 rupi bana ver derdi. Biraz yaklaşınca derdi ki şimdi 50 kuruş ver. Biraz daha ilerleyince
Derdi ki 25 kuruş ver. तो कहता दुआ नहीं दे तो Ondan sonra karşısına उसके şuna पास gelince तो 2 कदम आगे चला जाता daha az ver. Biraz daha Tekrar ilerleyince derdi ki जब tamam कुछ और आगे चला 10 जाता तो kuruş कहता ver. ऐसा ही दे दे Biraz daha ilerleyince 1 kuruş कुछ ver और आगे derdi. चला जाता तो कहता धेला ही सही Biraz daha ilerleyince जब yarı जाने kuruş वाला ver. उस मोड़ के करीब पहुंचता Oradan giden जहाँ मस्जिद अक्सा की तरफ मुड़ते हैं Aksa camisine doğru eğilince dedi ki जब tamam देखता bir कि şeyler आखिर ver में bana. पहुंच गया तो कहता Bana मिर्च dedi ही ki दे दो şimdi son konuşmaydı dedi वो ki रुपए से शुरू करता şimdi bana और मिर्च पर खत्म करता इसी तरह काम Bir, करने वालों को भी यही समझना चाहिए कि कुछ küçük न bir कुछ şey ver. तुम्हारे हाथ आ İş जाए yapanların bilmeleri lazım. Elimize bir şey जो geçsin. करेगा Eğer %1'e doklu dikkat ederse ikinci seferinde 2 olacak. Sonra 4 kuruş olacak. Ve yavaş yavaş bunlar çoğalacak. Onun için işi yapın. जब Ve दुनिया के काम neticeye पे bakın. नहीं होते तो किस Dünya तरह से işleri दिया जाए? neticesiz olmayınca nasıl biz diyebiliriz ki ahlaki ve manevi işler neticesiz kalabilir. ठीक ना हो वो कह देते हैं कि हम तो Fakat काम करते eğer हैं kalpleri temiz olmazsa derler ki biz çalışıyoruz ama netice Allah'ın elindedir. Netice Allah'ın elindedir tabi. Demekle onların neticesi şu olur ki biz tam çaba sarf ettik. Fakat Allahu Teala bize düşmanlık gösterdi ve netice göstermedi. Bu ne kadar ahmaklıktır. Sanki kendi zaafımızı, eksikliklerimizi Allah'a isnat ediyoruz. Allahu Teala'nın yasasıdır. Bizim yaptığımız bütün işlerin mutlaka neticesi olur. İster iyi olsun ister kötü olsun netice bizim işimize bağlıdır. Adamın birisi onda bir iş yaptı, çaba sarf etti. Yasa aynıdır ki onda bir netice ortaya çıkacak. Şimdi ondan bir çıkmanın anlamı şudur ki Allah-u Teala'nın yasasından dolayı onun neticesi bu kadar çıkmıştır. Yoksa o fazla çaba sarf etmişti. Yasa bir insanın çabasını zayi etmez. Fakat yaramaz nefs der ki ben görevimi yaptım. Fakat Allah-u Teala kendi görevini yapmadı ve unuttu. Haşa. Bundan daha büyük günah ne olabilir? Onun için çabaya gelince neticeler bizim elimizdedir. Eğer netice iyi çıkmıyorsa anlayınız ki bizim işimizde bir zaaf kalmıştır, eksiklik. Çaba sarf etmemiz lazım ki onun neticeleri belli bir şekilde de önümüze çıksın. Ve bu neticeler ortaya çıkmadıkça rahat durmamalıyız. Bazı kimseler yazarlar. Biz çok ibadet yaptık, çok dualarda bulunduk. Gaye ulaşamadık, dualarımız kabul olmadı. Onların dahi bilmeleri lazım. Nereye kadar gitmeleri gerekiyorsa siz oraya gidemediniz. Yahut menzile ulaşmak için yanlış yola girdiniz. Onun için dua eden bunu düşünmeli. Yol dahi doğru olsun. Ve ne kadar çaba gerekliyse o kadar çaba dahi sarf edilsin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki bir kimyacı başarıya ulaşamayınca derdi ki az bir şey fark kaldı. Sanki kimya yani altın yapmaktan ümitsiz olmaz. Kendi çabasının eksikliğini ileri sürer. Halbuki altın yapmak konusunda asla insan başarıya ulaşamaz. Allah-u Teala'ya insan kesinlikle yaklaşabilir ama altın yapmaya çalışınca hayatını geçirir. Her seferinde başarısız kalır ama ümitsiz olmaz. Fakat Allah-u Teala'ya yaklaşmak isteyen başarıya ulaşamayınca kendi çabasının eksikliğini ileri sürmez. Allah-u Teala'dan ümitsizliğe kapılarak hemen bütün çabaları terk eder. Onun için altın yapan kendi hatasını kendisine ıslah eder ve mutlaka der ki altın yapabileceğim. Fakat Allah-u Teala'yı elde etmeye çalışan kendi hatasını Allah-u Teala'ya ıslah eder ve ondan sonra ondan ayrılır. Bugünlerde araştırma yapanlar da yıllarca araştırma yaparlar
और फिर सालों बाद जाके कहीं कामयाबी मिलती है। Ve sonra yıllardan sonra başarıya ulaşırlar. कि जिस तरीके को एक दफा अपनाया O dahi gereklidir इख्तियार करें। ki onların benişledikleri yol बदलते रहते हैं। vasıtasıyla olsun tecrübelerde değişik yollar olurlar. Onun için maneviyatı elde etmek için ve Allah-u Teala'ya yaklaşmak için ve duaların kabulü için dahi kendi yolumuza bakmamız lazım. Kendimizi ıslah etmemiz lazım. Onu muhasebe etmeliyiz. Nasıl ıslah ediyoruz? Nefsimizi araştırmalıyız. İbadetlerimize bakmalıyız. Allah Teala ke tamam ahkamat Yüce Allah'ın bütün buyruklarına amel etmeliyiz. अपने हर किस्म के अमाल को देखने की जरूरत है। Her çeşit amellerimizi tam olarak araştırmalıyız, incelemeliyiz. Bizim amellerimiz nasıldır ona bakmalıyız. Düşüncelerimiz ve aklımızı düzeltmeliyiz. Allah-u Teala buyurdu ki ben kendi kullarıma yakınım. Onların dualarını kabul ederim. Sonra eğer yaklaşmıyorsa, dualar kabul olmuyorsa o zaman mutlaka bir yerde bizim zaafımızın ve durumumuzda eksiklik vardır. Hz. Müslim Maud der ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyururdu iki çeşit dilenci olur. Birisi nar dilenci, öteki de erkek dilenci. O bir kapısına girince der alır, 2-3 defa çağırınca ondan sonra bırakıp gider. Fakat harbada eşek dilenci eğer ona bir şey verilmezse o bırakmaz. Mutlaka bir şey alır. Ve böyle dilenciler çok az olur. Ben hatırlıyorum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına dahi adamın birisi mutlaka gelirdi. Kalkmazdı. Bir şey elde etmeyinceye kadar otururdu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıkmayıncaya kadar ve ona bir şey vermeyinceye kadar orada otururdu. Bazen karar verdi şu kadar alacağım. Eğer Mesih Maud Aleyhisselam ondan az verseydi asla almazdı. Birçok defa oldu. Misafirler onun eksik parasını verirlerdi ki gitsin. Ben hatırladım. Eğer ağzından bir şey çıktıysa bu kadar almalıyım. Eğer o sayı tamamlanmazsa bırakıp gitmezdi. O sayı tamam olmadıkça eğer Mesih Maud Aleyhisselam hasta olursa çıkmazdı. Sağlığa kavuşunca dışarı çıkıncaya kadar. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki duanın kabulü için gereklidir. İnsan buna benzesin dilenci ve Allah-u Teala'nın kapısından ayrılmasın. Allah-u Teala'nın lütfu ispat etmedikçe ki artık onun duası kabul olmuştur. Artık duası kabul olmuştur. Bir kadın bugünlerdeki fen bilgisinden insan diyebilir ki hamile kadının göbeğinde erkek midir kadın mıdır? Erkek midir kız mıdır? O zaman illa erkek demek Allah-u Teala'nın işine aykırıdır. Son zamandır artık doğuma yaklaşmıştır iş. Evet. Eğer gelecek hamile için, lilelik için kabul edilebilir. Allah-u Teala gelecek hamilelikte, gebelikte ona erkek versin. Yahut Allah-u Teala'nın rızası eğer açılırsa yine dua etmeye devam ederse bu da doğrudur, bu edepsizlik olur. Şunu da unutmamalıyız. Tedbiri asla bırakmamalıyız. Tedbir dua ile birlikte gereklidir. Tedbir ve dua müstakil olarak yapmamız lazım. Allah-u Teala'nın lütuflarını çeker bunlar. Tedbirin dua ile birlikte olması gereklidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki tedbirin dua ile birlikte olmayışı yanlıştır. Ve böyle bir insanın duası ağzına vurulur. Dua eder ve tedbir yapmaz.
tedbir ve duayı birlikte yürütmeyenin duası kabul olmaz. Çünkü dua ile birlikte tedbir gereklidir. Allah-u Teala'nın yasasına aykırıdır bunu yapmak ve Allah-u Teala'yı sınamaktır. Ve Allah-u Teala'nın şanı bu değil ki insan onu sınasın, sınava soksun. Allah-u Teala bize mustakil bir şekilde ve kendi durumlarımızı Allah-u Teala'nın rızasına göre yaparak yapmamızı bize nasip eylesin ve bütün zahiri yönlerini benimseyerek dua etmemizi bize nasip eylesin. Şimdi namazdan sonra ben bir cenazeyi kıldıracağım. Şehidin cenazesidir bu. Kamır Ziya Bey, Muhammed Ali Bey'in oğlu. Kot Abdülmalik Şehupura ilinde yaşıyordu. Muhalifler kendisini 1 Mart 2016'sında hemen kapısının önünde kendisine saldırarak şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhum Kamer Bey işini kapatınca çocuklarını okula almak için okula gidiyordu ki hemen iki saldırgan kendisine saldırdılar ve onu adamın birisi kendisini yakaladı ve öteki bıçaklar vasıtasıyla kendisine saldırdı. Kamer Ziya kendisini korumaya çalıştı fakat göğsüne ve kalbine isabet aldı. Ve bir saldırgan kama ile bıçak ile kendisini yaraladı ve ondan sonra kaçtı. Kendisi tam yerinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhumun ailesinde Ahmediye cemaati dedesinin babası Devlet Bey vasıtasıyla olduydu. O da Gurdaspur ilinden Kadiyan'a giderek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biyet ederek Ahmediye cemaatine girdi. Yani sahabi idi. Sonra vefatından sonra Rakbara, Meşri Makbara Rabvat'a defnedilmiştir. Dedesi dahi doğuştan itibaren Ahmedi idi. O da Rabvat Meşri Makbara'da medfundur. Pakistan kuruluşundan sonra bunlar hide ederek Kalik-e Nagrezela Sialkot iline geldiler. Orada doğdu şehit merhum. Sonra 1985 senesinde Kot Abdülmalik adlı köye geldiler. Şehit merhum bir kavme kadar bilgi edindi. Sonra birçok yerde görevde bulundu. Sonra evine bitişik bir iş yer açtı. Orada fotostat ve cep telefonları satardı. 2004 senesinde evlendi. Birçok iyiliğe sahip idi. Hayırlı, vefalı, çok uysal bir insan idi. Çok ilah sahibi ve cesaret dolu bir insanıydı. Cesur. Misafirlere, Amerika'dan gelen misafirlere çok hizmet ederdi. Cemaat hizmetlerinde dahi belli bir durumdaydı. Her insan ile iyi karşılardı, her insan ile karşılaşırdı. Şehidin kardeşi anlatıyor ki namazları mutlaka cuma namazını hiç kaçırmazdı. Cuma kıldığını görünce gayri Ahmediler dahi işlerini kapatarak cuma namazı için giderlerdi ve derdi ki eğer bu Ahmedi gidebilirse cuma için bizim dahi gitmemiz lazım. Bundan dolayı asla cumayı bırakmazdı ki benden dolayı gayri Ahmediler dahi cuma için gidiyorlar. Karısı anlattı. Geçen aydan beri onun durumu değişmişti. Ve benim eskisinden daha fazla bana sevgi göstermeye başladı ve ben ağır bir söz söylersem yine de gücenmezdi. Merhum Musi idi. Allah-u Teala'nın lütfuyla ve Sekre İslah Rişad olarak görev başındaydı cemaatinde. Onun dışında değişik hizmetlerde bulundu. Daha önce cemaat görevlerinde hizmet etmeyi nasip oldu kendisine. Bütün cemaat işlerine katılırdı. Şehit merhum muhalefete baş başaydı ve polis ve görevlilere de birçok defa ricada bulunmuştu. 14 Ağustos 2012 senesinde 500 kişilik bir insanlar geldiler muhalifler
ve bir polis bunun evine giderek, dükkanına giderek resimleri anlatıp vallahu khairur razikin ve kelime-i tayyibe, kelimeyi sildi. Sonra aleyhisselam ve kafin abdahu adlı ve maşallah kelimelerini dahi sildi. Sonunda evin dışında bulunan Kameruziya'nın babasının adı vardı Muhammed Ali. Oradan Muhammed kelimesini dahi sildi. Bunların işleri durum böyledir. İnna lillah okumaktan başka biz ne yapabiliriz ki? Aynı şekilde 26 Aralık 45-50 mollalık geldi ve onun dışarı çıkararak dövdüler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmine saygısızlık yaptılar ve kötü kelimeler kullandılar. Bu arada polis dahi oraya gelerek Kamer Ziya Bey'i karakola götürdü ve daha sonra muhalifler elinde muameleyi hallettiler. Yani bir çare ceza vermediler muhaliflere. Durum böyleydi. Bundan dolayı zannediyordu ki belki ülke dışına çıkar, fakat Allah-u Teala şehadet vermek istedi kendisine ve kendisine vefat etti, şehadet verdi. İki kardeş, erkek ve iki kız kardeş dışında babasını bıraktı, karısını bıraktı. 3 çocuk. Huzeyfe Ahmet 10 yaşındadır. Kızı Amtul Metin 8 yaşındadır. Ve ikinci bir kızı 4 yaşındadır. Amtul Hadi. Allah-u Teala şehit kardeşimizin derecelerini yüceltsin. Kendi rıza cennetinde kendisine yer versin. Orada derecelerini yükseltsin. Ve cennetin nimetlerini versin kendisine. Allah-u Teala bütün akrabalarına sabır nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.